Njyewe tudukarita naradukundaga ariko twageze mu gisirikare nyine turacika. Yego fo. Ariko ndakundi ku igihugu tubikora. What's up, fun? Imbunda tumwatsirihe. Imbunda yasigaye. Subira uje kuyizana sha. Yes, fun. Vuba. We. Amaboko hejuru. Bakwitande. Witwanda we. Cyangwa tubarushiremo. Makura. Witwanda. Makura. Ukorera he? Yes, fun. We. Ndwara ushira hejuru cyangwa. Asobona Imana. Yes, fun. Wacu waracyari ku burinzi. Kadebe fun. Uka uje kureba. Yes, fun. Ihute uje kumubwira ngo niba ngombwa namutsimbura. Nabaze tube turi hano. Yes, fun. Abyumvishe. Nabwo barasanga amaze kuzitanga. Gute vuba vuba. Abasirikari nabo. Nubwo twagiye mu ngarita ariko ushobora gusanga hari ikibazo. What? Wabatinze yose byagenze ute? What? Nakumva. Wabizi kibazo umuntu wacu ndawe kubona. Byagenze ute? Tawari. Ntabwo byumvikana. Yagiye heza. Yagiye fun. Ntabwo uretse gato. Ntabwo bishoboka. Mushiki wacu ntabwo yagenda ngo bishoboka. Irahagaze he? Iradiyo fun. Nahanga. Nahanga. Ariko noneho ibibazo bize kuba. Aha. Ngibi biragandu bamunyujije. Ibirenge. Bishatse kuvuga ngo ziranyishyamba zamutwaye. Kuri kijando banyuze. Banyuze mu gace ka 250. Urabivuze ko baga mu gace ka 260. Kagaceze ka 275 ko nzigenda mbona katarakorera hafi. Yagakora hano hafi nyine gurano kugira ukuntu tugenda. Ubwo rero reka ngubwire. Hagati aho ntabwo turaje guhamagara tuvuge ngo yagiye. Batubaze ibyo twari turimo. Abantu bangana natwe bajana umusirikare mugenzi wacu bigenze. Ubwo rero uko bimeze tugomba gutegura igitero karabutaka. Ari abantu natwe tukabataka. Umusirikare wacu tukamuzana. Nakuka kanyuma turakakoresha fa. Nukuvuga ngo kugeza ku mwuka wanyuma. Ibintu ntabwo bishoboka. Nugutegura igitero karabutaka. Hagazaho ndaje. Ko bimeze tugomba gutera igitero. Shatse kuvuga ngo aka kanya tugomba gukora. Tugomba gukora rwose. Byacu byose tukabizana. Tukabikoresha rwose. Tugomba kubizana tukabikoresha. Akira byangombwa byawe byose urabifite. Ndakeka ko biri hano. Twagiye. Hakutinda mugabo. Twagiye rwose. Kendera ikintu kimbaza. Sara, bizirike baba.
uracyari muzima, uracyari muzima. Haguruka tugende, haguruka. Hagiye uyu mwana.